Mouc om nzengc loh, taux naaiv koiv daaih. Koi leiz naaiv mouc om nzengc naaiv. Mbuo daaih 2 mong lengh se taux naaiv, i norm ziangh hoc lengh se taux naaiv. Yie naaiv yaac jauv mingh yietc norm lengh ziangh hoc se daaih taux mbatc nyei dorngx. Yie mbuo mv deix naaiv zungv nzoi lui-siouv nzengc, mangc gaax eix dorngh. Eix dorngh mv zungv lui-siouv. Mv zungv lui-siouv. Mv zungv ndau wuov houv ndaauv, zungv jienv houv nangv. Mbuo naaiv juangv dingc ninh juangv oc. Gorngv taux la'bieiv-lorqv, la'bieiv-lorqv aqv naaiv. Mv koiv weic jiex laangc yiem mv bung. Wuom jiex laangc. Naaiv yietc ndo nyei yaac jiex laangc nyei. Naaiv la'bieiv-lorqv naaiv. La'bieiv-lomc, la'bieiv-lorqv naaiv. Zeiz jauv oc naaiv. Daaih deix mv baac zeiz weic oc naaiv. Yangh deix jauv baac gengh qengx nyei oc. Ziux dien bun mangc deix hnangv oc. Deix naaiv, liuz naaiv ziux mangc gaax lorngx-lorngx nyei mingh, yangh la'bieiv-zorng mingh hnangv. O, za'sic oc naaiv. Gaux duqv yangh nyei oc. Gaux dauh mingh, juangv dauh mingh go haic taux huaav mingh. Mangc gaax wuom jiex laangc. Wuom mangc gaax. Miangv mingh miangv daaih. O, haiz maiv muangx nyei. Daaih koiv mbatc mbiauz mv se hungh heuc mangc gaax. Aa lo lo, naaiv ga'sie yaac dingc naaiv mbatc mbiauz nor. Gorngv mbatc nyei naaiv. Mbatc nyei naaiv. Deix dorngx naaiv mangc buatc yaauc nyei oc. O, naaiv yaauc fai lorz mv zeiz sic lorqc. Mbaix jienv naaiv nor se, nzueic suonv naaiv. Mbuo taux naaiv daaih loh, mbatc nyei naaiv loh naaiv. Mbatc nyei naaiv, wuov bungx diux lorz haaix zorqv ga'naaiv cuotv zorqv njiec, zorqv ga'naaiv njiec daaih mbatc nyei naaiv. Daaih moc om nzoih nzengc lorqc mangc gaax. Wuov jeiv diux lorz haaix mangc gaax. Yaauc gorx. Ninh mbuo fengx loh, ninh mbuo fengx loh, fengx jienv diux loh. Ninh O, fengx jienv diux loh ninh mbuo. Nyatv nzoih nzengc fengx jienv. Fengx jienv yie diuv bungx jienv ndiev. Yie nyei bungx jienv ndiev. Dangh mangc gaax guqc guqc ningx ningx nyei fai gaax. Buatc lai lai nyei njiec wuov miangv daaih, ga'naaiv kuangx jienv mv baac lorqc. O, naaiv gengh kuh mbatc gauh lorqc ga'sie. Zorqv domh diux guaengx nzoih nzengc nyei jienv muonh dingc loh naaiv. Diex hnoi mbuo haaix dauh buatc liuz nor, daaih caux jienv mbatc huaav wuov, huaav janx bungx jienv wuov, bungx jienv wuov ga'naaiv sic siqv huaav wuov. Nzangv yaac yiem huaav. Wuov mangc mv zien wuov, wuov ndau mv bei mangc mv buatc. Wuov ni, o, ninh nzangv nyei naaic ni. Wuov go ga'lorqc baeng daaih fatv nyei ndau. Naaiv ga'naaiv nzaanc nzaanc siqv guangc jienv ndau naaiv, ninh mbuo ga'naaiv ninh mbuo bungx, bungx nyei ga'naaiv mv baac lorqc njiec naaiv. Janx yaac nzangv yaac daaih yiem naaiv mbatc mbiauz lorqc, mangc gaax. Yaauc dingc lorqc. Diex hnoi mbuo daaih caux jienv mbuo mbatc oc. Naaiv yie daaih nzuqc liuz nor, yie oix daaih loh. Diex hnoi yie daaih naaiv mbatc loh. Mbuo huaav deix yiem huaav mbatc yaac mv gaengh buatc haaix dauh duqv. Yauh zingh ken dauh taux ndau ndutv mi'aqv. Yie mbuo ndau deix yaac mv gaengh duqv. Dangh mangc gaax. Nyanc nor ninh Nyei bungx jienv naaiv. Se lorz mv duqv gaeng nzoih, lorz mv duqv wuov ganh nyungc gaeng daaih daaih maaih duqv deix mbiauh dorn mv baac guaengx jienv daaih mv gaengh buatc nyanc. Guaengx mv zuqc dorngx fai. Come out right now. I see you are right there. Oh, right there, right there. Over there. Over there. Oh, huaav fatv huaav. Huaav nzengc, huaav nie, huaav nie, huaav nie. Dolphin naaiv. Mv hlo. Camv buatc ziangh buonc nyei daaih. Daaih mv buatc aqv. Auv mienh aqv, daaih mienh njiec ndau lorqc. Ni cuotv ndau ni, fatv gau ndau nie, ndau nie. Ndau nie. Ni ndau nie, wuom dongz ndau nie, ga'ndiev cuotv nzunc, cuotv nzunc. O, nie, fatv gau ndau nie. Mbu'ziex cuotv fatv gau, ga'ndiev cuotv daaih. Cuotv daaih bun maac cuotv fatv nyei ndau. Ga'ndiev, ga'ndiev. Gaengh buatc cuotv naaiv ni. O, hnangv ni, hnangv ni. Ni, hnangv ni. Ni, hnangv ni, hnangv ni. Hnangv ni. O, hnangv ni, hnangv ni. Ni, ndau ni fatv gau ndau buatc ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Ni, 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 ndau ni. O, camv gau, siou gaax ni, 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 ndau ni. O, yo, ni. Mangc gaax, ga'deix aengx cuotv ga'deix. Naaiv biuv cuotv ga'deix, biuv cuotv hlang. Biuv cuotv hlang bun mangc. Deix ga'deix lorz mbiauz daaih nyanc nyei crab wuov. Deix lorz ganh nyungc mbiauz daaih nyanc nyei crab. O, ni, ni, fatv gau ndau ni. Ndau ni, gaax ni. O, ni, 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 cuotv gaengh gau ni. O, ga'deix cuotv, cuotv ga'deix. Ziangh guanh nyei cuotv, qomx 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 nyei cuotv, maaih huaav cuotv camv gau huaav. Ni, daaih daaih cuotv ndau ni gaax. Ni, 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 ndau ni. Ni, ni, aengx cuotv njiec wuov daaih ni, ni. Ni, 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 aengx cuotv wuov ni. Mv baac Ni, ndau fatv gau, yie mbuo daaih biuv ndau mangc gaax fatv gau. Ni, ni, fatv gau yaac nzueic gau mangc gaax naaiv. Oh, come up, show me, show me, come show me. Jump up, jump up, show me, dolphin. Nie, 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 o, nie, nie, ziangh guanh nyei camv gau, yo, nie, nie, nie. Yo, nie, camv gau ndau nie gaax nie. Yo, gaax nie, nie, ziangh guanh nyei camv gau gaax. Yo, yaac gau nzueic gau gaax. Gaax. O, gaax naaiv cuotv daaih mangc gaax. Yo, nzueic gau. Naaiv cuotv dien nyei, naaiv maaih cuotv, naaiv cuotv ndau naaiv. Huaav cuotv wuov. Naaiv nyungc ga'naaiv mbiauz, mbiauz guai, hiuv duqv waac, hiuv duqv mienh ndortv njiec mingh ninh yaac haih mingh njoux mienh. Haaix nyungc saeng-kuv ndortv njiec mingh ninh yaac haih mingh dorh jienv cuotv nyei, haih mingh njoux, haih mingh dorh cuotv nyei nyungc ga'naaiv mbiauz naaiv. Mbuo mienh waac heuc hnyouv yaac maiv hiuv jaax heuc dolphin wuov. Naaiv yie gorngv deix hiuv jienv naaiv bun muangx hnangv lorqc. Liuz daaih yie yaac maiv hiuv benx mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor, ninh haih njoux haih tengx njoux mienh, haih njoux nyungc-nyungc ndortv wuom naaic ninh haih njoux, haih dorh mienh cuotv. Buatc njien-youh dingc lorqc, ninh mbuo naaic gengh se Dolphin biuv ndorm ninh, aav nzangv yaac daaih nduov, daaih laaix siou ninh mbuo nyei ga'naaiv mv baac lorqc gaax, dolphin qaqv biuv ndorm. Nzangv daaih siou ninh mbuo nyei wuov. Jauv lorqc haic, ninh mbuo zaeng wuov, ninh mbuo zaeng wuov, njimv nquaix wuov, taux fatv haaix ndau loh. Domh nzangv huaav hlo gau, maanc mingh huaav domh nzangv. Gaax hlo gau gau. Norm yaac, zaangc baengx norm yaac hlo gau lorqc, norm baac daaih hlo dingc lorqc, norm baac hlo gau daaih siou ninh mbuo nyei ga'naaiv mv baac lorqc. Siou ninh mbuo nyei nduov jauv zaeng wuov njimv nquaix wuov. Huaav norm naaiv konx-songc ga'naaiv, tor ga'naaiv camv gau, buangv nzengc, ba'seix ndau gau. Nor naaiv mangc daaih siou ninh mbuo nyei jauv aqv. Daaih siou ninh jauv guinh jienv daaih aqv. Jiex zanc maaih camv nyei jiex. O, naaic se O, mbiauz nyanc nyei diuc, mbiauz nyanc nyei diuc ninh, mbiauz nyanc aqv, mbiauz nyanc aqv. Ga'deix nyanc ga'deix, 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 ga'deix gu gu nyei maah. Naaiv, ga'deix gu gu nyei maah. Gu diqv dien hnangv, mv gu benx. Gu diqv dien hnangv, mv gu benx. Gengh qaqv gu gu nyei njiec maah. Gu diqv dien hnangv. Dangh nzangv faaux jiex loh. O, norm yaac daaih hlo gau, daaih gan jienv daaih nyei ni. Daaih yangh buv daaih. Faaux naaiv lorngc gaax. Naaiv mingh ndaangc deix. Nziex deix, deix. Duqv gorngv nzengc siec dorh nzangv nzengc, taux ga'naaiv buangv nzengc nzangv. Ndau gorngv, ninh mbuo deix yie jiex mbatc oc. Yie jiex buatc diqv dien hnangv aqv. Yie jiex go gauh lorqc naaiv, yie baeng faaux daaih mangc buatc diqv dien hnangv, ninh mbuo yie jiex. Duqv mbatc duqv fai mv duqv beiv hiuv aqv. Yie naaiv ndie, haaix daaih yie daaih faaux naaic. Deix domh nzangv faaux jiex loh naaic. Hlo gauh, ndau gauh. Naaiv mangc mv buatc yaac guaix ziux hnangv huaav nzangv. Ninh daaih deix yie biei biaa dauh youz jiex. Mangc gaax wuov, zengv go nyei laac. Yie mbatc, yie mv baac mingh jienv aqv. Nzangv daaih mbatc mbiauz. Yie ndau fatv. This right here is the dolphin's mouth. Yie ndau fatv gau daaih mbatc mbiauz. Yie yangh jauv faaux jiex, go nyei faaux jiex. Ninh mbuo gorngv maaih yietc mai nyei jauv, yietc mai mingh nor naaiv la'bieiv-lomc. Siou daaih. Yie yangh jienv mingh mangc gaax, yangh duqv taux dorngh wuov jiex nyei fai? O, naaiv zuqc yangh, yangh nor haih ndorpc nyei o, naaiv zuqc faix fim nyei o. Wuov go nyei lorqc mangc daaih. Yie mingh mangc gaax ndongc haaix, ndongc haaix lauh se dorngh wuov jiex. Taux naaiv, taux naaiv daaih, ninh naaiv ndiev maengx janx, ndiev maengx mbatc mbiauz, nzangv ndiev maengx mbatc mbiauz. Yie mv go fatv nyei naaiv. Yie yiem ndau mv go. Yie taux naaiv daaih, yie naaiv mbatc seix dangh mangc gaax hnangv nor. Njiec naaiv daaih bungx jienv, bungx jienv naaiv mangc gaax hnangv. Jienv norm ga'naaiv loc heuc born, born deix heuc. Ndiev maaih dauh ga'naaiv faaux gu'nguaaic daaih, hlo gu'nguaaic daaih. Ga'naaiv maaih gu'nguaaic. Naaiv faaux daaih naaiv go nyei lorqc. Go nyei naaiv bangc daaih nyei jiex jauv jomc wuov go hlo, mingh jiex jauv jomc. Faaux daaih jiex jauv jomc maaih mingh go go. Naaiv gorngv jauv jomc lorqc, la'bieiv ndui jomc lorqc, jiex corc maaih go go mv zeiz sic. Mingh mv jomc oc. Jiex daaih gau baac go haic, mv baac yie gorngv mv nyanc, naaiv, naaiv seix daaih. Yie naaiv mbatc, nongc nzangv yie naaiv mbatc, yie naaiv mbatc, naaiv seix daaih. Mangc buatc nor. O, ndiev maengx ninh, ndiev maengx faaux daaih se hiuv mangc mv buatc ninh mbuo qaqv ziux dorngc ga'hlen. Ninh mbuo naaiv mbatc nor gaax. Ninh mbuo siou ninh mbuo ga'naaiv yaac koi, mv bung naaiv benx koiv-congx. Huaav mangc duqv buatc huaav wuov, maaih ndau maaih biauv yiem huaav bung nyei, bung benx koiv-cungx. Huaav, huaav bung nor benx ga'naaiv, yiem maengx ziqc la'bieiv maengx bung nor benx naaiv. Mv congx aqv, jangv dingc lomh mangc daaih yietc mueic hnangv nor. Mangc daaih buatc hnangv, mangc tong lungh gorn nyei nor, mangc mv buatc lorqc. Deix buo nor mbaih jiex naaiv oc. Deix maaih i norm yiem ndau mangc ndau naaiv. Wuov norm mangc jienv wuov maengx buatc saauv saauv nor, yiem norm dorngx wuov buatc diqv dien naaiv. Lorh laangc daaih jangx kuv nyei nor oc nor. Deix naaiv mangc buatc siqv siqv nor deix naaiv, jangx maiv doic nyanc nor. Deix maaih norm. Naaiv deix nor faix nyei naaiv. Naaiv deix camv duqv. Naaiv deix sic nor mangc gaax naaiv deix mangc gaax. Mangc. Zorqv duqv bun janx bun nyanc nor, zuqc zorqv daaih nyanc, zorqv daaih nyanc duqv ga'naaiv mangc gaax. Zoux siqv nyei nor maiv doic nyanc, dongh ndau ben nyei nor mangc gaax duqv. Mangc gaax ben baeqc nyei. Mangc duqv ga'lorqc naaic mangc daaih. Naaic ga'sie mangc gaax. Mangc gaax naaiv, ga'naaiv nzueic ga'naaiv. Mangc gaax naaiv. Naaic ga'sie, daaih nyanc kuv ga'lorqc naaic, jiex mv bun zorqv nyanc hnangv. Zorqv daaih zouv daaih nor ga'sie kuv sunv aqv naaic mangc daaih. Naaiv ga'sie guaax camv gorngv naaiv. Ga'naaiv nyungc nyomh nyei naaiv. Faix nyei naaiv ga'naaiv. Yie guaix. Zorqv daaih mbatc, mbatc wuov yie guaix. Jiex kuangx nor, kuangx jienv mbatc gau za'naaic, buatc dongh dongz dien hnangv nzengc mv buatc meih. Deix naaiv yie mv gaengh zorqv ninh mbuo deix dangh, ninh mbuo qiemx zuqc nor daaih zorqv. Gaengh qiemx zuqc mv zorqv. Naaiv yie mbatc duqv daaih nyei naaiv, mbatc duqv daaih faix nyei lorqc naaiv. Lorz buoz-zaangv hnangv, lorz buoz-zaangv hnangv. Mbatc daaih buoz-zaux camv, biaa jieqv buoz. Naaiv yie, ninh mbuo gorngv mv longc nor yie guangc mangc dangh hnangv. Laengz zingh. Yie nzuonx loh. Naaiv nzuonx naaiv liuz, go nyei lorqc, yaac jauv go nyei. Yaac naaiv nzuonx aqv. Daaih gau mbatc mv duqv haaix nyungc. Mbatc duqv dauh buoz-zaux camv, lorz buoz-zaangv hnangv. Liuz, nzuonx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo baengh orn nyei daaih. Tov Ziouv aengx ziux goux yie mbuo baengh orn nyei nzuonx. Koiv mbatc naaiv, naaiv buatc kuh mbatc kuh nziaauc, kuh yiem gau, kuh mbatc gau daaih jang mbatc duqv wuov maaih mbiauz nyei nor, mv baac mbatc mv duqv. Mbatc mv duqv mbiauz. Buatc janx mbatc duqv deix nyei lorqc, janx mbatc duqv dauh baav wuov faix nyei, buatc faix nyei. Ninh wuov longc qaqv mbatc, liuz nor gunv duqv deix qaqv yie nyei daaih mbatc mv nyanc. Daaih mbatc mv nyanc liuz nor yie longc yietc norm hnangv. Mbatc gau mv nyanc liuz nor yie aengx dorh jienv daaux nqaang daaih, daaih buatc ninh mbuo nor yie aengx bun ninh mbuo. Taux norm ga'naaiv naaiv mbui naaiv, norm ga'naaiv naaiv, zoux daaih gorn born nyei mbui, zatv gaeqv nziex maaih nziaaux, maaih nziaaux mv baac wuov daaih oc naaiv. Yie ziux deix yangh jienv jauv mingh, ziux jienv naaiv mingh. Naaiv daaih, bungx nqaiv mangc gaax. Taux nqaiv baeqc nzengc hnangv nyei ga'naaiv. Benx nzaangc nyei oc. Benx maaih nzaangc ni, benx nyuoz ni. O, yie ganh yie nor, yie daaih nor yie ganh yiem hmuangx mingh lorqc. Yie ganh naaiv yie yiem hmuangx lorqc. Daaih baaix taux mangc gaax, miuc-miuc mangc nyei mangc haaix dauh mangc mv buatc. Baac baac liuz, naaiv ga'naaiv nyienc maaih deix ndau wuov, deix yinh guaix ngaatc, cien maaih hnyouv yaac mv maaih hnyouv gorngv biaux duqv daaih, yaac mv horpc ninh gaeng mv baac lorqc. Naaiv loz duqv horpc gaeng nor maaih biaux nyanc nyei oc. Naaiv koi gorngv mv maaih biaux mv zeiz maaih. Naaiv loz mv horpc ninh gaeng daaih duqv. Maaih go go gau ndiev. Yie laengz zingh aqv mbuo naaiv. Ni norqc ndaix ni, mangc jienv oc. Mangc jienv yie mingh naaiv haeqv zuqc yie mbuo ndaix aqv oc. Mangc jienv ni, cauv ni, deix mbuo deix daaih yie ndau nzunc gaengh ndaix ni. Jiez sin yiem jienv, yie mingh fatv deix nor ninh mbuo ndaix lorqc. Nzung nzopc nzopc buangv ndau, nzung nzopc wuov mangc gaax. Deix camv ndaix oc, mv gaengh jiez sin oc. Taux fatv nyei ninh mbuo se ndaix. Camv ga'ndau ni, mangc gaax. Mangc jienv ninh mbuo. Fatv nyei ndaix ni. Ni, ndaix deix, ndaix deix daaih, ndaix camv nyei duqv mingh. Laengz zingh. Ninh mbuo mv baac zunc jienv yie mingh wuov ndaangc maengx, gan jienv yie mingh wuov ndaangc, jiex wuov ndaangc maengx zuov jienv yie, biaux gan jienv mingh ni, mingh wuov ndaangc maengx zuov jienv yie, gan jienv mingh ndaix jienv ninh, yaac nyei ndaix jienv, ndaix jienv mingh wuov ndaangc maengx. Ninh mbuo yienx jienv yie jauv mingh, yienx jienv yie baengh orn nyei mingh wuov ndaangc maengx. Deix ndaix mi'aqv hnangv bung. Zanc hnangv daaih janx wuov hnyouv nongx gaax, jaax yie lorz mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc gaeng mbatc mbiauz. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih qaqv, longc qaqv hnangv nor ninh mbuo bun zorqv daaih bun jienv yie longc norm hnangv, bun duqv biaa juqv norm baac laac. Yie longc yietc norm hnangv liuz yie taux naaiv yie zorqv daaih nqaang bun ninh. Nothing. Thank you, my friend. I give you back. Yeah. I use one only. No, no buy. I get one, what do they call, the leg, five legs round. I don't know what do they call that. So I make one, I get one like that, but I throw back. Yeah, I'm three and four. Oh, okay, okay. Thank. Naaiv yie daaih taux buangh zuqc dauh janx-doic, ninh yiem naaiv yie mv maaih gaeng, yie lorz ninh, ninh bun duqv biaa juqv norm qaqv, yie mingh mbatc gormx mv duqv liuz nor, baac yie taux naaiv yie aengx longc yietc norm hnangv, yie aengx dorh daaih nqaang bun ninh. So thank you so much. You give me a bed. So I use one, so I give you back that one. So whole thing, God bless you. Everything, God bless you. What's your name again? Long Wei. Long way, huh? Long way. Long way. Same. Yeah, same. Yeah. Yeah, same. All right. Okay. Yeah. Thank you. Thank you so much. God bless you. You're welcome. Thank you. We see you maybe. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you.